rodando. Vamos a poner el punto muerto superior en el cilindro 1. ¿Es correcto, señor Mercado? Sí, está bien. Adelante, señor Mercado. A ver las marcas. A ver las marcas. Aquí vamos a ver que el pistón entra y sale. Ajá. Cuando esté exactamente en la parte más alta, ahí es la marca. Ok. Yo le doy vuelta, ahí se mete el pistón. Sí. Entonces si le doy al contrario va a salir. Sí, sí. Ahí empieza a bajar. Ahí está. Y aquí está 0. Esta va a ser 0. Le voy a poner aquí. Esta marca es el punto muerto superior. Con el centro de los cárteres. La unión de los dos cárteres. Con el centro de los cárteres. Sí. Muy bien. Comprendido.